Evet, merhaba arkadaşlar. Bu ilk YouTube videom. Bugün bir Acer Aspire 5750 serisi bir laptopumuz var. Bunun şarj soketi ile ilgili şikayetten geldi. Bakalım şarj soketinde ne varmış. Evet. Bataryayla başladık sökmeye. Yavaş yavaş vidalardan. Tornavidamızın ucu biraz kalın geldi. Onu değiştireceğim. Evet. Daha ince olan bir ucumuz var. Bir deneyelim. Evet, gayet güzel söküyor. Öncelikle şöyle bir mıknatıs çıkartalım ki vidalarımız kaybolmasın, bir arada dursun. Şöyle. Bunlar laptopların LCD ekranlarının kenarlarında çıkıyor. Şimdiye kadar ne işe yaradığını pek anlamış olduğum bir şey değil. Başladı bile dağılmaya. Şunu da belirtmeliyim. Bu notebook'u daha önce sökmedim. Yani eğer laptopu sökmek takmak konusunda çekindiğiniz bir durum varsa hiç çekinmeden söküp takabilirsiniz. Genel olarak hepsi aynı mantığa dayanıyor. Sonuçta plastik. Evet, kontrol ediyoruz. Başka açmadığımız bir vida, sökmediğimiz bir vida var mı? Evet, bir tane de burada kalmış. Şu kapağı da açalım. Her ihtimale karşı belki altında vida vardır. Yok, herhangi bir şey yok. Kenarda dursun. Evet, hard diskimizin altında bir şey var mı acaba? Herhangi bir şey yok gibi. Evet. Bakıyoruz, klavyemiz sökülebiliyor. Küçük tırnaklar var. Daha önce sökme işlemi yapan arkadaşımız varsa bilir. Evet, bir tanesi çıktı. Kenarlarda var. Burada biraz kastırıyoruz. Dediğim gibi herhangi bir şekilde çekinmenize gerek yok. Bu sacdan yapılmış bir şey. Eğilirse tekrar düzeltme şansınız var. Tabi çok da kaba davranmak mantıklı ve hoş değil. Yavaş yavaş tırnakları teker teker söküyorum. Bir tane daha var. O da biraz inat. Çıktı. Evet. Evet, klavyemizi aldık. Şimdi burada bir soketimiz var. Kenardan tırnaklarını açıyorum. Klavye filmimizi çıkardım. Klavyemiz dışarıda. Gördüğünüz gibi. Orijinal klavye değil. Ben sökmedim ama daha önce bu bilgisayar tamir görmüş. Dışarıdan takılan bir klavye bu. Bunu kenara aldık. Şimdi klavyemizin altındaki vidaları sökeceğiz. Ki kasayı çıkartabilelim.
Dediğim gibi korkmanıza gerek yok. Hangi vidayı nereden söktüm gibi bir korku yaşamanıza gerek yok. Masaüstü bilgisayarlarda olduğu gibi laptoplarda da hiçbir şekilde karıştırma, bir şeyi yanlış yere takma gibi bir şansınız yok. Nasıl söktüyseniz o şekilde de geri takabilirsiniz. Evet, bunları da mıknatısıma koydum. Evet arkadaşlar. Şimdi burada başka touchpad'imize giden bir film var. Onu sökeceğim. Şöyle. Evet, o da dışarıda. Bakıyorum başka açma kapama butonumuza giden film var. Onu da aldım dışarıya. Şurada ekran filmine giden bir giriş daha var ama herhalde daha sonradan çıkartılabilir. Şimdi yavaş yavaş bir ucundan başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle DVD'yi çıkartırsanız DVD'nin olduğu yerden başlayabilirsiniz sökmeye. Bakıyorum DVD'nin altında da çoğu zaman vida oluyor. Bunda herhangi bir vida yok. Perçemle tutturmuşlar. O yüzden bir işlem yapmıyoruz. Evet, buradan kenardan başladım. Evet, yavaş yavaş söküyorum tırnakları. Gelmiyor. Sanki tutan bir şey var. Kontrol ediyoruz. Şurada bir vida var ama o mudur değil midir bilmiyorum. Yine de deneyelim. Evet, o vidamızı da aldık kenara. Tekrar bakıyorum. Evet. Yes. Dışarıda. Gördüğünüz gibi. Şimdi başta da söylediğim gibi bu ürün bize şarj soketi şikayetiyle geldi. O yüzden çok fazla parçalayıp kendimizi uğraştırmaya gerek yok. Kısmetse başka zaman başka laptopların başka şikayetlerinde parçalayıp sizlere bilgi veririm. Evet, şarj soketinin kablosu burada ekran menteşesinin altından gittiği için menteşeyi mecbur söküyorum. Yani ekranı komple sökmeyeceğiz ama menteşeleri kasadan ayırmam gerekiyor ki filme giden kabloyu görebileyim. Evet, ekranı şu şekilde kaldırdım, kenara aldım ve şarj soketim çıktı ortaya. Gördüğünüz gibi şarj soketimiz burada. Şarj soketi dolanıyor. Nereye gidiyor? Bayağı bir dolanıyor, alta gidiyor. Hoparlörü de sökmem gerekecek. Şuradaki sol speaker'ı da alıyorum üzerinden. Evet. Sol speaker'ımız da çıktı. Soketinden de söktüm. Kablomuz daha net ortaya çıktı. Evet, görüyorsunuz. Şarj soketi şikayetiyle gelmiş olması gayet normal. Şarj soketinin eksi kablosu kopmuş durumda. Ki bu daha önce de işlem görmüş gibi görünüyor. Lehimleri yeni duruyor. Bakalım. Bunu yerinden almam lazım. Ekran filminin altında bir yerde kalıyor. Ekran flex kablosunu da söktüm. Evet. Gördüğüm kadarıyla burada herhangi bir tırnak görünmüyor ama gelmiyor. Biraz daha zorladım ve elimde bingo. Evet arkadaşlar bakın. Kırmızı artı siyah eksi eksi kablomuz kopmuş. Bakalım. Birazdan deneyelim. Laptopumu alıyorum kenara. Gerçi pek de yerim kalmadı masamın üstünde ama şöyle başka bir yere aldım. Evet. Şimdi benim bu internette uygun fiyata satılan Class 968 lehim makinamdan var. Sıcak hava havyasıyla beraber. Bunu kullanıyorum ben bu tür işlemlerde. Şimdi bunun sıcak hava değil de normal havya olan ucunu açtım. Isınmasını bekleyeceğiz. Isınmasını beklerken bu arada da şunun ucunu sökelim.
Gelmiyor. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu ısıtılıp kablonun etrafına saran banttan biraz zor geliyor, hatta gelmiyor da diyebilirim. Bunu şöyle biraz parçalayarak da olsa, zorlayarak da olsa açacağız. Evet, dışarıda. Gayet güzel. Bu arada lehim makinem de ısındı. Şimdi bunun ucunu ben çakmakla yakacağım. Çakmakla erittiğimde direkt çıkıyor ucu, zaten gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi kablonun ucunu fazla açmadım ama yine de birleştirebildiğimiz kadar birleştirdik. Tek parça haline getirdik. Lehim pastasına batırdım ki lehimi üzerine toplayıp bizi uğraştırmasın. Evet. Tamamdır. Tek parça haline geldi. Şimdi diğer tarafında biraz lehim var. Fakat bu yeterli değil. Diğer ucuna da biraz lehim yapıyorum. Evet, lehimimiz tuttu. Şimdi ikisini birleştireceğim. Evet, şu anda gördüğünüz gibi tuttu. Gayet de sağlıklı ve sağlam görünüyor. Çekiyorum, gelmiyor. Şimdi bunu yaptık ama işimizi sağlama alalım. Ölçü aletiyle bir test edelim. Ölçü aletimizi kısa devre buzzer moduna alıyorum ki biraz kısık duyamayabilirsiniz ama şu şekilde birbirine temas ettirdiğimde ses versin. Uçları test edeceğim. Evet, artıya bakıyoruz önce. Artı genelde laptop soketlerinde ortadır. Şu şekilde göstereyim. Ortadaki tırnağı. Evet. Artımız sağlam. Şimdi işlem yaptığımız asıl tarafı test edelim, eksiği. Eksi soketin herhangi bir yerinden ölçülebilir bu Acer modelinde. Dışarıdan deneyeceğim. Evet. Lehimimiz tutmuş. Gayet de sağlıklı görünüyor. Şu an için bir problem yok. Şimdi laptopumuzu topladıktan sonra asıl testimizi yapacağız. Kabloyu takıp deneyeceğiz. Evet, ölçü aletimizi topladım kenara. Bu arada canınız çekmesin, sigara içeceğim. Ara ara videomda kesintiler oluyor. Kusura bakmayın. Burası iş yerim olduğu için ilgilenmem gereken başka bilgisayarlar da oluyor. Evet, kenara aldık. Şimdi laptopumuzu alacağız buraya tekrardan. Evet, şöyle 1001 parça yerine takacağız. Tabi takmadan önce şunu sökerken bile bayağı bir uğraşmıştık. Onu takılacağı yeri bir şöyle keşif yapayım. Ona göre tekrar yerine oturtmaya çalışalım. Şurası, evet, şu şekilde gelecek. Böyle şeylere sökerken bakarsanız daha iyi olur. Cımbız yardımıyla yerine oturtmaya çalışacağım. Yoksa anakartı söküp daha çok uğraşmam gerekecek.
görünüşe göre anakartı sökeceğiz gibi. Allah'ın belası girmiyor. Bir daha şansımı deneyeyim. Oturmuyor arkadaşlar yerine. Maalesef acı gerçek. Anakartı sökeceğiz gibi. Tırnaklarını bir kontrol ediyorum. Aslında herhangi bir eğilme, büzülme, oturmaması için bir neden yok ama yer olarak biraz ters yerde olduğu için bizi böyle uğraştırıyor. Evet, şu anda sanki oturdu gibi. Cımbızını arıyorum. Yes. Çok şükür anakartı sökmekten kurtulduk. Evet. Bir Windows 10 yüklemem var. Onu kontrol edip hemen geliyorum. Evet, kurulumumuzu başlattık. Şimdi bu soketi tekrar rahatça yerine oturtabiliriz. Şu altta kaldı. Şöyle alalım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam. Şu yarım kalan şeyleri takalım tekrar yerlerine. Evet, onu oturttuk, onu oturttuk. Bunu sökmüştük. Buradan tekrar taktık yerine. Şurada da küçük bir yer bırakmışlar bunun için. Şimdi buraya tekrar buradan söktüğümüz hoparlörü oturtacağız. Evet, hoparlörümüzü koyduk yerine. Hoparlörümüzün vidaları şöyle bakalım. Evet, burada şöyle geniş vidalar. Evet, yerine oturdu. Onun da soketini takalım. O da tamamdır. Son kontrol. Başka söktüğümüz, taktığımız herhangi bir şey var mı? Yok. Hazır laptopu bu kadar açmışken şöyle bir kaba olarak temizliğini de yapalım.
Şöyle bir boya fırçası kullanıyorum ben. Anakart üzerindeki tozlanmayı ve işlemcinin dışarıdan tozunu alabiliriz. Müşterimin talebi biraz acele olduğu için ayrıntılı temizliğe girmiyorum. Yoksa normalde bu şekilde temizlik olmaz. İyice söküp fanını, termal macunlarını yenilemek lazım. Kısmetse başka videomuzda onları da izleriz. Evet, ekran menteşesinin vidalarını takıyorum tekrardan. Onları da oturtturduk yerlerine. Söylediğim gibi korkmanıza gerek yok. Hiçbir şekilde yanlış işlem yapamazsınız. Her şeyin yeri belli. Kafanıza göre söküp takabilirsiniz. Evet, şimdi üst kapağı oturtacağım. Gördüğünüz gibi üst kapağın altlarında da ciddi bir tozlanma var. Onları da kaba olarak alıyorum. Fırçamla. Evet. Bunu da yerine alıyoruz. Evet, şu şekilde tırnaklarını oturtuyorum. Evet, o da tamamdır. Şimdi sökerken zaten dediğim gibi yanlış takma şansınız yok demiştim. Şu beyaz vidaları üst kapaktan söktük. Bunları ayırıyorum buradan. Mıknatısından. Şöyle kenara alayım. Evet, şuradan başlayalım. Bu arada bu başta da söylediğim gibi benim YouTube'a atacağım ilk videom. O yüzden bir kusurumuz olduysa affola. Zamanla sizinle daha çok eğleneceğimize inanıyorum. Evet, üst kapağımızın vidalarını taktık. Şimdi kenarlarını tekrar kontrol ediyorum. Oturmayan bir kısım var mı diye. Zaten alt vidaları da sıkınca iyice oturacak yerine. Şimdi buradan söktüğümüz touchpad'in filmi var. Touchpad'in filmini oturtuyorum yerine. Evet, tırnakları açınca kendisi zaten yuvaya giriyor. Burada açma kapama butonumuzun var filmi. Onu da şu şekilde oturtuyorum yerine. O da tamamdır. Evet, genel anlamda tamam. Şimdi klavyemizi takalım. Klavyemizin filmi şu şekilde terste kalıyor. O yüzden klavyeyi biraz ileri alıyorum. Şu şekilde filmi dışarı alıyorum. Yerine oturtturduktan sonra da kenarlarındaki tırnaklarını kapatıyorum ve o da bingo. Evet, klavyenin önce alt kısımdaki dişlerini yerine takıyoruz. Daha sonra tırnakları zaten çıt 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 oturuyor duyduğunuz gibi. Evet, klavyemiz de yerine girdi. Buraya kadar tamamız. Evet, şimdi vidalama işlemine geçebiliriz. Sökmeden önce hatırladığınız gibi ilk DVD'yi sökmüştüm. DVD'yi de tekrar yerine oturtuyorum. Evet, o da yerine oturdu. Şimdi vidalama işlemine geçebiliriz. Kasa vidaları belli ediyor kendisini. Uzun, biraz da iri. Kasa vidalarını ayırdım. Benim kendi çalışma şeklim önce vidaları yerlerine bırakıp daha sonra sıkma olduğu için ona göre yapıyorum. Siz isterseniz teker teker takıp vidalayabilirsiniz. Fark etmiyor. Bu şekilde benim daha çok işime geliyor. Evet, bunu da buraya koyduk. Başka takmadığımız yer var mı kontrol ediyorum. Şurada arada var.
Onu da oturtturduk yerine. Bakıyoruz. Şurada var DVD için. Onun haricinde elimde bir tane daha vidam var. Bu nereye girecek? Güzel bir soru. Kontrol ediyorum. Kontrol ediyorum. Eksik bir şey. Eksik bir şey göremedim. Halen göremiyorum. Dursun bakalım kenarda. Şuradan başlayalım. Şu bir. Şu iki. Şu üç. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Sıktıkça zaten kasanın yerine oturduğunu hissedebiliyorsunuz. Bir problem yok. Fakat elimde halen fazladan bir vida var. Yaptığım kontrollere göre nereye takılacağını henüz kestirebilmiş değilim. Ve o da sonradan çıkıyor zaten ortaya. Gördüğünüz gibi kapağı taktıktan sonra buralara takacağım. Evet. Bir tane de az önce yere düşürmüştük. Onu da alıyoruz. Bunları ayıralım kapaktan sonra. Bataryamızın altında olan vidalar vardı. Küçük vidalar. Evet. Şurada bir de farklı olan bir vidam var, parlak. Normalde bu parlak vidaları klavyenin altında kullandık. Fakat bunu hatırlarsanız bu RAM'in buradan sökerken bizi zorlayan vida olarak çıkarmıştık. Onu da tekrar takıyorum yerine. Evet, sıra küçük vidalarımızda. Benim uçlarım çok kullandığım için mıknatıs özelliğini yitirmiş. Mıknatıslı bir uç kullanırsanız veya elinizde bendeki gibi harici bir mıknatıs var, bu şekilde takarsanız vidalara daha çok hakim olursunuz. Onu da taktım yerine. Duyduğunuz gibi çıt çıt oturdu. Evet, devam ediyoruz. Takmaya devam. Evet. Şu anda 2 vidam kaldı dışarıda. O 2 vidam da bu kapaktan sonra oturacak yerine. Başta söylemeyi unuttum arkadaşlar. Laptopla ilgili bir işlem yapıyorsanız ilk yapmanız gereken mutlaka bataryayı yerinden sökmek olsun. Evet, bunu da oturttuktan sonra kalan o 2 vidamın yerleri çıkıyor ortaya. Onları da takıyorum. Evet. İşlemimiz bitti. Kalan küçük kapak. Onu da taktık yerine. Son olarak da bataryamı takıyorum. Ama şarj soketini test edeceğimiz için bataryayı takmadan test edersek daha sağlıklı sonuç alabiliriz. Evet. Şu şekilde açalım. Laptopumuzun kendi adaptörü ile bir test edelim. Evet, yerine taktım. Basıyorum. Herhangi bir sonuç alamıyorum. Adaptörden kaynaklı bir şey olabilir. Arkadaşlar, adaptörün ucu biraz eski görünüyor. Tırnakları iyice esnemiş. Onları biraz
daraltarak tekrar deneyeceğim. Evet, bir daha takıyorum. Halen bir sonuç yok. Evet, bir problem var. İstediğimiz sonucu alamadık. Adaptörümüzü bir ölçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi adaptörümüze elektrik gelmiyor. Adaptörle ilgili bir problemimiz var. Burada da bir kopukluk var. Bir kırıklık var ama hani müşterinin kendi ürünü olduğu için kendisine bilgi vermeden herhangi bir sökme takma işlemi yapmayacağım. Ama dediğim gibi bize ürün soketle ilgili şikayetten geldi. Biz kendimiz şu şekilde kendi adaptörümüzle bir test edelim. Evet. Taktık elektriği. Işığımız yandı. Elektriğin geldiğini görüyoruz. Evet, ışığı yandı demiştim. Test ediyoruz tekrardan. Kendi sıfır adaptörümüzle. Evet, yerine oturtturduk. Bataryamız olmadığı için herhangi bir şarj olduğuna dair bir ışık belirtmiyor. Düğmeye basıyoruz. Evet, ışığımız yandı arkadaşlar. Laptopumuz da açıldı. Gayet de sağlıklı görünüyor. Evet, şarj soketi ile ilgili problemimizi aşmış olduk bu şekilde. Müşteriye bununla ilgili bilgi vereceğiz. Başka bir işlem yapalım derken belki başka bir satışta yapmak kısmet olacak. Bir görüşelim. Tamamdır. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Hayırlı akşamlar.